Baba, nini mung puila sagradi. Ani bumung khai Santi Mohan Jamatia. Santi Mohan Jamatia. Nini kami khe? Ani kami khe oro Silghat. Chini mung khe Pochim Para. Salthang kami rijak. Bo bisi o nwng mwtai man? Ang 1965 sal theke no mwtai bai puji di ang hojak wngkha ta. 1965 o? Aphuru ang 12-13 bosor wng tong kha. Hwnkhe aphuru hoi khe, hwnkhe aphuru simi khe no mwtai ano chati satrai ma soknai hwnwi kopai le ha ta. Imang de sapai sa? First imang o wngkha khe aswk kwchwng kotorma khe pwrwi pharai pwrwi pharai tong phai le ha ta. Hwnkhe ang khe kha kamo swkal thwi swng phai le hana hana. Hwnkhe noksi biyang thang kha de noksi rutugwi mankha no. Noksi rutugwi manwi bukhrai naima le ama si sa tei chati satrai sok phunuk phai de ano hwnwi ha ta. Hwnkhe ang taratari thangwi chati satrai sogwi aphonwi phunuk phaikha, nwng tini si ano chati rok sogwi puja ma khainai. Tei hojak kha ta. Imango. Imango. Hwnkhe ang sijak kha, hwnkhe ani ama no sakha, ama hai hai se hwnkhe phaikha tang khai sinai. Hwnkhe ani baba khe hwnkha, sario sokha hwnkhe sok batano dipo sokdi, dipo sok batano khe obo khe mairok sokdi, akhe bo sarwi ma thangnai hwnwi hwnkha baba khe. Hwnkhe ang bo lachi kiri wngya chwrai kho le. Lachi kiri khe wngte wngte tongte tongte cha chate buini yapharok naitrwng naikha. Hwnkhe kwbangma phole bai yapha laijak bai manwi rok. Tabuk kha se proman tong ta o borok rok. Hwnkhe nini hai wngnai, nini ma swkang thwinai hwnkha khe kok hamya rok hwnbai. Chikhe de. Hwnkha khlai ni ang o omo no se mwthak rok lang. Yapha rok naimani yapha rok no ta mwthagwi. Thik naimano sa se ang yakhai tong sini kha kala bo nai naima le ang khwk chinta khlai nai nai na kha wngliya. Hwnkha khe twrwk twrwk ang siliya jate pili hai ani ang tongo. Jate aswk mwtai kotorma rokno twi tongmani onek kosto tongo. Hwnkhe proti bosoro Diwali phano wngkha khe ang dikha bisi amano puja ma khlaiya do. Nok ta khe nok ba 100 poribar khe 101 poribar hai mangnai, bosor waisa dikha biwi ang Diwali o puja ma khlaiya. Hwnkhe bono dikor puja bo ma kwrwng rwnai, hwnkhe o horo boli phoro khlai phoro bo bono ma kwrwng rwnai. Dosok rohormani. Hai bwkhao bo muitu khlai ma tongkha ta amano bo sorona khlai no. Yang yang thang bo muitu khlai ma tongo, yang thang. Buyano hothat khe ortak puk parani ani dada thwi paiya laha. Abo Mohonto, Mohonto hai hai hingjak ta. Khe bo se buino porichoi rwi rwlango. Hwnkhe ang to hai sijak ya hai hakhe tong ha ta. Bo jate ano siya jate ang omoro ang hang rwrwk. Khogwi tongmani jinis. Hwnkhe ang dada si boni nogo rihoi nai phaikha rwdi tongma bo. Nwng bo tongma hakhe tongma bo nwngno jekhe bo sai ha rw. Amo jekhe nini loge wng tongma ba nwng buino jekhe bo hoi ha rw. Ha rwkhe cha hwn di hwnwi. Hwnkhe wngma ha, hwnkhe aste aste bui bo hai ni site site sila ha khe ba bongso rok phaibai jago. Onek jaga ni phaiyo. Hwnkhe oro o Morpur, ma para ro. Phaibai jago. Oroni bat kwrwi ba o se hwnkhe ramani tak jorai. Hakai. Hwnkhe sal ni simi nwng je mani phaimani. Tabuk jora nwng bwswk rok rugi rok nai rw. Rugi naimani no bang songkha no bang sui bo narwkjakya, mungsa biyang samaya ta. Bwswk rok kakhna. Wngmani to rugi naimani to tau hiye yong bwswk borok sama sinai. Aswk bosor naila bonsi swkang tei se kwbang naijak tongo. Ha. Tini phaibo. Naimani jora tei sima sa. Baksa hamya rok hwnwi kunu complain rok khada phai. Naijakmani bisingtwi. Tak jorai le bo tini le sok phaiya kho. Hwnkhe ang buino guarantee roi samaya. Tamani bangwi guarantee romaya wng hwnmale swnanai bai mwtai si swnanai. Ang ba tamo ba ang bo nirok borok hai jasi, nirok bisa chakhe ba phaidi, phaikhe tongdi. Bo amo si swnanai le swnanai. Ang buino eto hajar rang rwnai bo naiya. Aswk hakhe ano tabis kobo rokha hwnkhe, nwng hakhe ma nanai, ano hakhe ma rwnai ang bo twi hakhe hwnya. Bokto bindorok je chukmani romani, bo bai se ang tongjak. Tei kaisa ma swngchinai kha, jokhon to nwng rangni kok sakha ba, sal kisa swkang. Je Moha group hinwi je kaisa Ramcharan Bongso ni mungwi kaisa oxygen rang nao, rang chao, mwtai kwtwi kaisa mwtai kok tong kwtwi rang nao, aborok le nwng khna khna. Bo twi no bo khna kha, nwng tini bokto wng tong kha khlai, jonosadharon ni aro ta sandi, je kono bekti borok no wng kha ta mwtai atai palainai rok no, omo twi twi tongnai rok no sajak ta, ang bono khe mano, ang bono khe khlai mano, aswk rang rok kha khe bono ang o phla rok roi tei phai ang bo tei hakhe hwnjak manya. Je amani upor ama swnam khe swnamjaknai, ama swnam khe swnamjakjaya. Nini bohok mui wngnai rok bo phaibai jago. Hwnkhe yathai rok tokhlainai rok bo phaibai jago. Ta ani yong bwrwi se bwkrajwk kais tong phaila ha. Tak jorai tongjak ko. Omo hai bibhinno rokom phaila ha ta. Mayo na. Chwng bini thani phaimani khe hai se chwng hamya khulumani bagwi to phaiya. Jehetu chini hasuk hatai tongnai rok. Kwbangma doctor bai hamya rok, rugi sugi rok tongwi mano. Borokni thani jara tongrok bising rok kwlai tongnai rok. Borok jehetu no nugwi phano borok kom khoros bai hamya ba hamtwi. Hwnkhe abo hai rokno tamo sana muchung? Aw, tei hai borok rok phaijak hwnkhe bang tei hamjak jago. Ang to rang puisa ni kuno obo kwrwi. Jehetu nwng ano rang aswk khe rwnai, ani chwraino swnai rwdi ba ani obono buhini swnai rwdi hwnkhe ang ani oro uruk jotesta tobo. Ang rang bai samung tangya, puisa bai samung tangya. Je bokto bindo ama thani dokhine kwlang thangmani, ba je janja chuk rwmani, bo usuk, bo hai thangkha ang khlai, buini saka ang khai, bo se ani dormo, bo se ani sunam wngo. Rang puisa tini tongo khna kwrwi. Tei kaisa tabukni chwla sikla, bwrwi sikla. Kwbangma chamung khainai bai, chai to kwchalainai, ekjonai manwi chai tongmani. Aborokno le kunu domon khainai rok. Ang bo twi rokno ang sajakmaya, domon khlai mano hinwi ang samaya. Abo manya ang bo twi rok domon khainai bolte aborokni kunu bithi rok, upai rok to da. Drugs chawi addicted wngnai rok ta. Khna siyo. Aphano ang tang jora twi bini ang swnam manai hinwi hwnya. Drugs chamani no akhe aro manai bang. Keno ang bo manya, ang bo se manya. Sudu ekmatro amani borsa bai ang tongo, amano biyai isu se ang tongjago. Tei o. Tei kaisa, nwng 1965 o nwng mwtai manmani na? Aphuru nini umor 12 theke 13 bosor. Aphuru sikla chachlok kha biya ba. O jora o nwng imang o sapaijak kha. Nwng 12-13 bosor umor phuru. Imang o sapaijak kha, nwng mwtai mannai hwnwi nai ha. Phiya ba nwng koi din pore nwng man? Koi mas pore man, ha? Bwswk tal nang kha nwng satrai sokmani? Satrai ba khulumani. Khulumani ba. Loge loge to imang o sajakmani bo to loge loge to maya. Nwng, imang jokhon sapaila ang khang khlai ne, loge loge bo ani loge sing tong ha. Loge loge manjak. Ani loge sing tong ha, bo ang si, ani loge loge bo ha ta. Ang si sati sati sokmaya tongo. Jokhon ang bwhwi naphro ang khang khlai ne, nokphang sapaile ha, amano sapai kha ta, tale nwng nok huk nakha ba, ani tongthai jaga rosidi. Ani hwnjak kha ta. Oke, ani bwhwino swng naimale matro 3 din thulaijak kho ta. Oke, swng male, sa male, ang le ta borok ri kwchak kain tongmanai bo ani thang pai sini ai hwnwa. Oke, ang bono sakha, Khwisong saisong kha baksa wngkha khlai, gor rungkhungno bo, phangno bo khwi phungna ma pho. Khe laiphangno bo haino hosuda muma pho. Hakhe khlaima pho, khwisong saisong kha baksa wngkha khlai kha. Bo ekta kuno kok ya. Bo tamo wngkha khe, khwisong saisong kha baksa wngkha khlai, je kuno samungno tangkha khlai phole wngo. Tabuk nini bwhwi kwthang da tongkho? Kwthang tongjak. Tongkho na? Bwswk umor nai nini tabuk? 60 rok bo kanai le hwnna tabuk. Ani bo 70, 70 rok pass ya le. Bo bisio nwng kaijak sai de man tongkho? Ang kaijak mani khe bura khe kaijak le ang ba. Ang kaijak mani khe 80 o kaijago. 1980. 1980 o. Bwsarok tabuk bwswk nani nini? Tak chwla takhuk bwrwi, bwrwi bukhuk nwi, bukhuk thang bukhuk si bwrwi ba tongo ta dormo hi hambai jagwi dormo baba khapainai rok tongbai jala ha. Ani main asol Khe bwrwi mangnwi chwla khorok bwrwi. Nwng tamo mwtai man, mwtaini mung tamo? Amani bumung no hwnkha khe ang sajakmani, nwng ano sudu Ama Parvati Kali, ama yak tongo di, ama hi aswk se ang sajak. Ang tei kuno mungsa sajakya. Hwnkhe boni o boli toli nawani rok, boni niyom kanun rok no bo bibak sai khwna rw laha ta. Kuno mwtai kaisa mukti rok maya na? Puila swkang God khe achuk rw laha. God. Hwnkhe oro khe tong rw di, tongkra simi khlai laha. Hwnkhe ani buphayung no chati chati sok sok khe do, hwnwi aphuru nokra se tong rw. Hwnkhe God achuk rwui kwlang thangwi chati satrai a buphayung sok rwma se, a buphayung hwnjak laha. Nwng chati sokmani pherwi tongkho, ang oro achuk phai sa phainai. Nwng tei bidi khe sok de. Bo bo kirijak su sok rak liya. Ni bwrwi. Ehe. Ani ama. Ani buphayung se, ani buphayung kirijakmani. Sok rak liya. Ha. Ang bo Agartala se tongwi, jute mill o se tongwi, hwnkha khe ba, aphuru rogo. Bibhinno rokom bo wngkha, bwsa bwtwi rok chwrai kho, gwja rok hwnkha khe ba khungkhari rok pohor laio. Hwnkhe bono thangwi saijago, khungkhari rok koholai tongma nok dai diphuru phai di khe ma phai, nok phai sung phai lang kha khe, tini tang lai lang kha ba. 12-13 umoro no nwng man kha bre na? Ma pori liya de? Ha? Nwng ma pori liya de? O aphuru bang ba, ang ma pori jang class 4, porikha rwi class 5 o kasa dor jasi. Yang ma pori ja class 4 jora si ta. Mane swkang kisa ma pori kha. Kisa pori. Man mani yagulo tei ma pori liya. Tei borok ma pori se na. O je God hwnmani le tabuk to tong. Hai? Je God ma bo hinwi nang samani to tong abo. Record? God, God. God bo hinwi aswk rwjak ta. Aswk rwjak tong na. Bo khe bolong de man, nini nok de man, nok. Bono nijosso pai ni abo kha ang buini ar ni pai twi phai phu age tisa twi phai yang saya. Main puila swkang khe oro ang tongo hwnjak laha. Hwnkhe ani tolwa rokno nira aichu bachai phailai di hwnmale phailai liya. Mojo sal suk si phailai sio. Hwnkhe boni pore hwnkhe hai ang tiganda tongwi laha. Nwng kisa lama kasoro di, kasoro hwnkhe khlaini ang oro tongo phaina phai di. Ni hwnjak laha ta. Chaudhary chini luku chaudhary samale mane romaya khanai. Hai tong sidi. Hwnkhe hakhe bang tongkha. Boni bade khe ni hai bo bo sa phikha, nwng jekha phano murti turti pho buipha tak rwla sidi bala sidi, bono khlai sidi ang oro phai sinai hwnjak laha ta. Nwng mwtai manmani pore, Jamatia ha hor operation, or jaga phai dinai. Phaikha. O mondir hwnkhe sabo uddon khai phai, bo uddon khai phai, hoda okra rok. O puila se mondir tong, abo mandabo oro tongmani ta, khe oro kwtal tang phai phoro wngkha khlaini. Oro mwtai da phai phoro khai ani o mwtai Baba Goria ni kherphang tongnai 18 bwlani borokno hoda okra Khonchon Poto Sorona akhorno nahaui oro ang mani aro da phaikha. Hwnkhe aphuru ang jatra manusu ani bwsa bwtwi rok bai khlaimani hwnwi mising boli nao oro aphuru khe. 1965 o se nwng mwtai mano. A mondir tangjakmani khe bo bisi tangjak? O tangjakmani wngkha khlai ba sabra tabra rok khe 81 82 ra khe tong rw ha. Bo bisi tangjak khna? Omo khe ta, omo khe tangjakmani wngkha khe 86 87 rogo. Maharaja phai thangkha oro jaga na? Phai thangkha. Malai thangkha. O mondir tangthani nono kunu hapang thani kunu sep de mano, chubachu de mano, abo bahai khe tangkha? Omo nijeni tang na kunu collection nije bo tangkha, hwnkhe bongso rok bo je chukjaknai ba kisa masa rok bai baijakha, tei bo bai no koste moste khe choli laijakha, ta khlai laikha. Hwnkhe omo twi no khlainai rok hwnkhe ba khlai phainai hwnkhe oro Joying kamini Uday Shankar, bo se omo twi no bera rok khlaiwi, giri giri khlai rok phaio, chati soknai bo rok phaio, omo bo hwnkhe harmoni kaisa, duluk kaisa, bo toi rok phaijak kha jatra first. Hwnkhe o fan ten bo, fan bo omo o kaisa bo rok phaimani. Hwnkhe omoni rok phaimani rok khe Bangkhur ni bo ek loge no chaita fan rok phai. Hapang ni kunu sep maya na? Para ni kunu bebosta khlaiya na? Khlaiya. Koto ani or para ni borok rok no ba member sember lama rok phunu, wngnai bole hwno. Wngya. Tabuk nini umor 70 bosor. Nini loge song khe 60 bosor. 60 rok akhorok. Borok mungsa saimaya bole. Swng tamo wngnai wngya. Nwng phano swng twi mano, nini loge song phano swng twi mano. Omungno nwng swkang jodi thwi thangkha hwnkhe, o swngcharno nwng yakai thangkha hwnkhe, nini bihik tongnai bwle. Nini bihik manai nai bwle. Omo hai rok kok kwcharmung tongnai. Bo twi hai ba ani bwsano bo ma khlainai, kwlangma thangnai. O jeta palaimani niyom tiyom rokno bo bwsano khe kwlangma thangnai ta. Acha. Bwsano roi kwlangnai khe ba nini. Bui si joto soroi. Ang bo bonsai si sikla taja khosi. Bo tukta tukta si himani a rugi mang si. Bang khe beram mang si bo ni. Tao proti mase o si 2000, 2000 khoros khe bisi paisa rwi ma tongo. Nwng thwibaimani yagulo nini bwsa hai khe bo nini bwrwi songwi se nwng songwi tlangnai. O bajra. Borok to nwng hai khe kwbangma hamya rwgwi, dal bidal sak hamya rok phainai kwbangma no. Kwchal, kwchal sampa rokni. Nini bwrwi songni oro se naijagwi thangnai eba nini chwrai, nini bwsani oro se naijagwi thangnai. Borok le hamri de manai? Harmanai, harmaya ba. Ta ang sa si samaya, ta ang harmanai, ang tei nang si samaya. Mwtai to nwng se mano. Mwtai to ang mano. Oke, ne, ang aner phaikhe, rugi phaikhe, ang swnai rohormano ang khe hamjakmaya. Nokphang ama tongo, bo swnam khe swnajaknai, bo swnam liya khe swnamya. Ang oroni kok kotor sai ya, jekuno bokto bindo phaile ang khlainai, ang hakhe si sai rw. Bwswk rok tabis na khe rang ma rwnai, bwswk bai. Ehe, je nirok chukmani rwdi. Je nirok chukmani rwdi. Khe rugi hai thangwi mungna ha kha khe bwswk ba khe ma mungnai swngbai ano. Je nirok chukmani si ano hai khe ma rwnai, hai khe ma rwnai ang rw. Je chuknai wngkha khe ba o ri kormo pha kangsa pairok phaiyo, ba kangni pharok phaiyo hai khe tonglaijak. Nwng 12-13 bosor umoro se nwng khe, nwng bo tabuk 70 bosor wngkha. A Siligati o rang da. Asi rang da. Aphuru nwng bo hai tongmani, bahai tongmani? Aphuru ang khe ang Agartala si. Agartala de? Kami o kwrwi? Kwrwi. Aphuru Agartala 2 number MLA hostel o jang sa si soronarthi wngwi tongwi kha. Aphuru kami o se kwrwi? Kami kwrwi. Nang aphuru? Ang khe kha kaiya. Chini je chini yang le mungsa wngya na, wngya nai tongte tongte radio khobor khwnama le hai wng thang hai khwna kha ta. Hwnkhe ang phaibai kha ta aro ni. O chini baba Jagadish. Ashram ni Jagadish Jamatia. Mannai. Nwng swkang mano na? Bo bai kunu kok salaima chalaima rok tong nwng bo bwkhak kok. Bo ba boni u jokhon accident wngphuru bang sajak. Ani chwrai jokhon abo suo, suphuru ni ano ang sakha ta. Bo 3 bosor kakha hwnkhlaino, je kuno borok phai ajmai phainai bo thik khe tongo nangnai. 3 bosor kakha thwngjak kha. Khe thwngjakmani bade bono ang thang sai phikha, nwng hakhe ta tongphidi. Nwng teisa kwrak khe tongmani chesta khlai phidi. Ai sai ta, ang tala ma tongphinai. Ai bo bo hwnwi. Boni swkang 12 bosor bonobas wngwi thangnai thang paile ha phu. Hwnkhe boni buma kaphaile ha nero phaiwi, "Baba, nwng le hakhe tongnai ba, bono jekhebo toi phai khlaijadi." Bui yang thangkha bo, bisi male 12 bosor. Utno wngkha tei phailiya phai sai thang hinwi sao ta. Da acha ang o khlainai kha. Chati satrai saunai rok boni bumungwi. Boni bumung chati satrai saukha. Aste din ni ma thao khe bo ma phaikha ta nao. Boni ashram mondir o bo ma phaiphila ha ta. Khe boro aro kiton miton, agio suari kiton tao suari hino. Aphuru oro bo achuk lai rwchalai. Hingkhe oro bo rwchalai bai ma ba. Aro ashram ni bo phai tongkha, nirok thanglai sidi, omo le, he, phaiya kho. Phaile ho. Dwsaya khe phaiwi, borok phai, babaji phaile ha, phailai sidi, thanglaile hano, baba khe silang ba, hinwi ano hwnlai ta. Hingkhe aro buru khan bedek kwbangma bangsa horo. Oro ani nogo tongwi, ani buphayung kakani bwsala, bo aro horsa bung tlang khe suari chai phaijak ta. Ramkanto, nwng aro ashram ni pha hwnma le. Aro buru khan bedek sipaile hamle yang digini hwnma le. Ha, nwng boro thang phaile ang bo. Yang swng, ang thangna nangya. Oro si ang si ho. Hwnkhe ai khe thangwi nai phikha, thangkha ta phaidi, oro chini Mohonto bo tongma bo. Bo so khe thang nailai jakha ta. Hakhe nailai aphangni, nini omo khe hai wngmani kha khlaino. Palaimani bono miya paile ha, khe tabuk kwtal babe bwrwi phang kaiphi sidi hi, hai wngna kha khe, thaipung jatno kaidi hi hwnwi sakha, thaipung jatno kailaima bo u mondir rok akorok hi yarwng tarwng song khate laila ha, tang sai khibi laila hi khna kha. Hwnkhe u bagma sok tang hi khna re ba. Bobo ang thang asoroi maroi. Ang thang asoroi maroi. Ang thang yang khe bo puja si chole roi. Bar bar puja kotor kotor khe bar bar ano phone khlaio ta. Obo khai phaidi, ma phaidi hi. Jang sa ma thang yo. Aba Jagadish thwina swkang. Boni pran thangna swkang. Bono naiwi. Naimani. Naiwi bo. Boni u kasa humui ni bang. Kunu kok, nono kunu mungsa kok sai tlang maro tong. Ang sai, no sai. Sai na. Sudu ekmatro o boni buini khuktwi khnate khnate o khe khnala kha khe bithi kaisa tlang thang ha ta. Bono bithi no tlang thang jate boni kwsa no hano jati tlang thang mani. Tlang thang mani khe borok nuk sokha khe tak bwkhwi do mataji bo nuk sokha. O bithi kaham se bwla he masi. Borok ni committee ni bodol ni si kisa gabiloti khlai bisi si khlai rwli bebhar. Hwnkhe aphuru ang sai kai phaio, nwng Dewali phoro khlai, nwng puja khlai manai si do, nwng ta wana di ang sai kai phaila hwnkhe. Aswk no bo kok ma sana, tei ma sana. Mono, mono kok jarma kwrwi na, ehe, tei, swkang. Ehe, kwrwi. Nwng boni tamo khlai? Bo, o, aroni de. Baba Jagadish bai. Bo ani bhatija. Bisa pala na. Bisa asi tangka phuru. O, singla ke, o, bisa ke, ma. Ha? Bisa asi tangka o, sini o, sini borok. Borok bisa ke, borok bisa ke, ma. Oro ni, oro sini para borok ke si, siliya. Do, oro Pupara digini khe khe thwibai jala. Thwinai rokni mung to tongo ta, borok ni. Jonadon Darka hi CID Darka sibo. Bo masa, oke, tei Robindro, tei masa tongo Hemandro. Borok bwswk. Thwimani kha khe sat aat jon se thwikha na aro. Sat aat jon. O thwinai rokni mang tabuk tong, photo rok mang rok, mang kepjak kaisa swk. Tasa tongmanya. Live mo khlaijak. Mon kami o kaisa thwinai rokni. Borokni mang rok photo rok kepjak tong. Bo le ang sagra mani thepjak tong kwrwi. Age oro bazar khe khlai laimani no biyang di kwmai thang pai bili ha. Bo bo thwimani, bo bo hai mani hi swijak khe tong rw laimani ta. Bo kwrwi kha. Tamo cher nanai kha khe ba jan jan nogo thangani aswk si.